얼음 타이머. Désolé. Og daginn og velkomin á fjárfestakynningu VÍS ársuppgjör 2021. Og förum yfir helstu þætti en þetta var frábært rekstrarár 2021. Samsetalhutfallið var 97,1 og í lægri mörkum okkar afkomu spár sem var á bilu 97 til 99. Við höfum verið í umfangsmikilli styrkingu innviða og þeirri vegferð nú lokið og Birkir fjármálastjóri mun koma hérna upp á eftir og fara aðeins yfir þann hluta betur. Hagnaður ársins 7,7 milljarðar og arðsemi eigin fjár 40,9%. Besti árangur í fjárfestingum frá skráningu með nafnaávöxtun fjárfestingasafnsins upp á 18,7%. Stjórnin hefur lagt til arðgreiðslu upp á 3,5 milljarða sem svo hæsta frá skráningu og ég fer betur yfir það á eftir. Nú, það góðar horfur fyrir 2020 og við göngum þéttan veg áfram. Við horfum til þess að samsetta hlutfallið sé áætlað 95-97 sem 2% lækkun frá okkar horfum 2021. Við leggjum alla áherslu á arðsemi tryggingarekstrinum áfram og sérstaklega núna þegar að þessum fjárfrýstingu innviðum lokið og öll okkur áhersla felst nú því að fjárfrýstingar skilir sér í aukin arðsemi, auknum iðgjöldum eða lækkun kostnaðar. Og það gaman að sjá árangur í þeim verkefnum sem við farið í þá okkar stafrænu þróun, hvernig þau skila árangri. Sérstaklega nefni ég ökuvísi sem að tekur á okkar stærstu iðgjaldaflokki ökutækjunum, þar sem að við erum að sjá mikla ánægju og góðan gang og ekki síst lækkun svona tjóna og við höfum getað vunnið þett með því og meðal annars tókst okkur að lækka iðgjöld í ökuvísi núna á þessu ári. Og einnig nefni ég lífísverkefni þar sem við erum að horfa til stærstu sölurásar í þeim mikilvæga tryggingaflokki líf- og sjúkdómatryggingum. En ef við förum yfir svona leikitölur úr fjórðungi þá sjáum við þarna að iðgjöld vaxa 6,4%. Tjónin eru lægri en á sama tímabili fyrra og það einkum tvennt sem ber að nefna þar. Annars vegar var þetta tjóna hagfelldur fjórðungur. En svo annar líka sem lítur að færslu yfir í tæknilega vaxta og gengisbreytingar vátryggingarskuldar. Við fengum fyrirspurn þetta í gær og ég ætla að taka svona eina mínútu í svona 101 í þessu til upprifunar. En þessi þáttur kemur hérna inn 2020 og ætla að taka á núvirðingum og vaxtabreytingum í vátryggingarskuldinni eða tjónaskuldinni. Og í grunninn má segja að þetta sé þríþætt. Tjónaskuldin er núvirt og er þannig færð til hérna skuldar í okkar efnahagsreikningi. Og ef maður tekur einfalt dæmi að við ætlum að reikna með að borga 100 eftir ár og við nú erum það og segjum að það sé 90 krónar og eftir ár borgum við 100 kall að þá eru þessar 10 sem upp á vantaði teknar þetta gegnum þessar teknilega vaxta og gengisbreytingar vátryggingarskuldar. Þannig að þessi liður eru rauninni að bera þann kostnað og tilgangurinn sá að tjón ársins séu svona taldi hrein tjón ársins, það ekki verið blandinn þessum áhrifum vaxta á núvirðingu skuldarinnar. Númer 2 kemur þarna í gegn ef að vextir breytast á árinu. Og tökum við dæmi, ef að vaxtafóturinn hækkar og núvirðingin lækkar, þá lækkar það tjón á skuldina og þá kemur þær tekjur inn í gegnum þennan lið en ekki í gegnum tjón ársins og öfugt ef að vextir lækka. Í þriðja er þarna líka eins og þarna nafni bendir til ýmsar gengisbreytingar og við erum með, þó að það sé nú komið langt á veg og við erum að klára erlendar endurtryggingar sem við farið yfir sem er þessi aflaga starfsemi og það hefur líka áhrif á þennan lið hvernig áhrif gengis. Þannig allt í allt er þetta þrír nokkuð stórir miklir póstar sem þarna eru til hérna gjalda og tekna en mikilvægt er að þetta eru tveir rekstralegir, þessi rekstralegur og tjóntímabilsins sem báðir eru hluti af tjónaskuldinni. Þannig þetta er færsla þarna á milli til þess að leiðrétta tjónin ársins
þannig að þau séu like for like og ekki að taka tillit til vaxta og vaxtabreytinga. Það mikilvægt síðan þegar við förum yfir þetta í lok ársins og við erum að gera upp hérna ársuppgjörið og hérna vinnum það. Að þá þarna færsla úr tjónum ársins yfir í þennan lið og það mikilvægt að hafa það í huga að það sá færsla hefur engin áhrif á afkomu tímabilsins eða afkomu ársins. En þar sem þetta er millisera liða að þá lækkaði það tjón tímabilsins sem þessu nemur. Og þetta var 260 milljón krónur færsla og þetta er sem sagt ástæð fyrir þessari færslu þarna en heilt yfir árið er mikilvægt að hafa í huga að þetta breytir ekki hvernig hérna samstundahlutur til lok ársins, þetta breytir ekki afkomu tímabilsins og þetta breytir ekki afkomu ársins. Ég vona að þetta hafi verið áhugaverð yfirferð í 101 tæknilega vaxta og gengisbreytinga vátryggingarskuldar en ef einhver vill töflufundið eitthvað slíkt þá bara endilega komið í heimsókn, við höfum gaman að því. En fjórðungurinn eins og segi góður og ef við horfum árið þá var þarna 2,4% hækkun iðgjalda en ef við tökum tillit til aflögu starfseminar þá var þetta rúm 4% og eins og ég sagði áðan þá var það fjórðungnum 6% þannig að við erum að sjá hækkun í pípunum. Iðgjaldi 23 milljarðar rúmlega samstæðalhutallið eins og ég kom inn á áða 97,1 arðsemi yfir 40,9% gjaldþolshlutfallið að teknu tilliti til arðgreiðslu 1,48. Horfum á efnahagsreikningin, það eru ekki miklar breytingar í honum svona á áramótum, þá er þetta dálítið svona standardin. En við nefnum það sérstaklega yfirgjaldaskuldina og tjónaskuldina. Yfirgjaldaskuldin hækka lítilega út af aukningum í bókarum yfirgjaldum. Og tjónaskuldin er á pari, lækkar hann örlítið en með tilliti til breytinga í vöxtum. Þá er skýrið það langmestu hluta og meira en það og Birkir mun fara yfir það betur hérna á eftir. Og með því vildum við gera aðeins vátryggingareksturinn að umtalsefni og þá vinnu sem þar hefur verið gerð og við ætla að biðja Birkir, fjármálastjórinn okkar og staðgengil minn að koma þetta upp og gera betur grein fyrir þessu. Góðan daginn, gaman að sjá ykkur. Líkt og Helgi sagði, þá heiti ég Birkir Jóhannsson. Ég er framkvæmdastjóri kjarnastarfsemi sem að ber þá ábyrgð á fjármálum, tjónaafgreiðslu, verðlagningu, tema vörustýringu, auk þess að ég sit í fjárfestingarráði félagsins. Ég ætla aðeins að fá að segja ykkur svona og gera umtalsefni hvað er búið að gerast hjá okkur í vátryggingarekstrinum á undanförnum árum og svona hvernig ég hef verið að setja mitt mark á þann hluta starfseminar. En ég hóf störf hjá félaginu í upphafi sumars síðasta ári. Það hefur engin farið varhluta af því að átt hefur sér stað mikil styrking á tjónaskuldinni skuld félagsins. Og þegar við horfum tilbaka þá sjáum við að það var gríðalegur vöxtur í iðgjöldum félagsins á tímabilinu frá 2016 til 2018. Og við sjáum það núna að þær matsaðferðir sem við beittum á þeim tíma voru ekki nægjanlegar til að fanga undirliggjandi áhættu í vátryggingarekstrinum. En það leiddi til þess að árinu 2020 þurftum við að ráðast í umsvifa mikla styrkingu á tjónaskuldinni sem nam tæpum 4 milljón með tilheyrandi áhrifum á samsett hlutfall þess árs. Og maður sér það mjög vel þegar maður skoðar lykil hlutfall í tjónaskuldinni hvaða áhrif þessi styrking hafði. En ef við horfum til dæmis á hlutfalli tjónaskuld á móti iðgjöldum, það var það hlutfall í tæpum 80% þarna á árunum 2018 og 2019, en á árunum 2020 við færum okkur nær 100% og erum cirka á þeim stað í dag. Og þetta sýnir auðvitað og kennir okkur hversu mikilvægt það er að við þekkjum og skiljum okkar arðvænlegasta viðskiptavinahóp. Og við höfum lagt í mikla vinnu við að greina þann hóp og fókus á þann hóp í okkar sóknar og varnar starfi.
Þannig að við sjáum það, til dæmis, árunum 2017 og 18, þá var 63% af iðgjöldum félagsins að koma frá þessum hópi. Þetta sama hlutfall er í 71% á árunum 2021. Við sjáum það, hort fram á veginn, að þetta er hópurinn sem við munum fókus á að sækja og að viðhalda viðskiptasambandi við. Við þekkjum það líka að það hefur mikil fjárfesting átt í stað hjá félaginu á undanförnum árum. Við höfum verið að skipta út grunnkerfum í vátryggingareksturinnum okkar og öllum og styrkt innviðina í samræmi við það. En það er áhugavert að sjá það að rekstra kostnaður félagsins hefur þó nánast staðið í stað frá árinu 2018. En þetta hefur okkur tekist að gera með því að bæta innviðina, með því að sjálfvirkna væða ferla, sem að hefur gert okkur kleift að þurfa ekki að ráða í staðinn fyrir öll þau störf sem losna hjá félaginu og sem að veldur því aftur að stöðu gildum eða störfum hefur fækkað hjá félaginu yfir tímabil. Og við teljum nú að þessum fjárfestingakúf við fjárfestingu í grunn innviðum félagsins, honum sé nú lokið, þessari fjárfestingar yfir staðum. Og við notum þess vegna það tímamark til þess að fara mjög gaumgæfilega inn yfir óefnislegu eignirnar okkar og það er þá nálgun sem við höfum verið að beita við eignfærslu kostnaðar. Og í framhaldinu gerðum við breytingu á hvernig við nálgumst eignfærslu á kostnaði og gerum í dag töluvert stífari kröfur til þess að við eignfærum kostnað frekar en gjaldfærum hann. Til samræmis við þá breyttu og nýju nálgun að þá færðum við síðustu áramót niður óefnislegar eignir, bæði áður eignfærðan kostnað við innleiðingu stoðkerfa upp á 140 milljónir og svo færðum við niður eignfærðan kostnað við verkefni sem voru ekki að nýtast félaginu sem skildi upp á 45 milljónir. Og það er því einskiptis niðurfærsla þarna áramótin upp á 186 milljónir. En þessi breytta nálgun í eignfærslunni og þessi niðurfærsla, hún færir mun betra jafnvægi milli fjárfesting og afskrifta hjá félaginu og mun jafnframt leiða til þess að kostnaðar hlutfall félagsins árinu 2022 verður 0,5% lægri fyrir vik. En líkt og segi, þá teljum við að þessi fjárfesting sé yfir staðinn. Og að kerfismyndin sem að, við búum við hérna hjá VÍS muni geta komið til með að þjónusta okkur fyrir sjáanlega framtíð en það setur VÍS í sér stöðu á íslensku tryggingamarkaði. Og ef við rýnum aðeins ofan í afkomu vátryggingarekstursins á árinu 2021 að þá sjáum við þarna vöxt í iðgjöldum í öllum helstu greinaflokkum. Það er líka ánægjulegt að sjá bætt samsetthlutfall í öllum greinaflokkum. Þetta vitum við það að árinu 2020 átti sér stað mjög mikil styrking í tjónaskuldinni sem hafði áhrif á samsetthlutfalli. Þannig ef við rýnum tjóna og endurtryggingar hlutfall ársins 2021, þá er það ásættanlegt á árinu og það var gert að umtalsefni hérna við lok annars ársfjórðungs að þá átti þessi stað styrking á tjónaskuldinni var tekin þessi loka hnykkur í styrkingu tjónaskuldarinnar. Það hafði áhrif á tjóna undirtryggingar hlutfalli upp á 1,2% á meðan matsþróun á árinu nam 1,7%. En það er mjög eðlilegt að þegi sérst að matsþróun í tryggingareksturinnum og má þar til að mynda nefna að þau eruðu breytingar á verðbólgu væntingum á markaði í fjórða ársfjórðungi sem leittu til 180 milljón krónar neikværar matsþróunar í fjórðungi. Og við höfum til að mynda séð verðbólgu væntingar halda áfram að hækka á þessu ári sem mun hafa tilherrandi áhrif á afkomu þessa fjórðungs, fyrsta fjórðungs 2022. En samtalsnaðan þá tjóna og endurtryggingar hlutfall félagsins á árinu 2021 74,1% og meðan kostnaðar hlutfallið var 23,1%
sem að gaf okkur það samtals samsett hlutfall upp á 97,1% sem er í neðstu mörkum hinnar útgefinu afkomuspár. En ef við horfum fram hjá þessum einskiptisliðum sem ég er búin að fara yfir, annars vegar þessari einskiptis styrkingu tjónaskuldarinnar upp á 1,2% og svo þessari afskriftið að niðurfæslu í óefnisliðum eignum sem hafði 0,8% áhrif á kostnaðarhlutfallið, að þá hefði samsetta hlutfall félagsins án einskiptisliða verið 95,1% á árinu og erum við þá komin bara niður í langtíma markmið félagsins að samsetta hlutfallið sé undir 95%. Að því sögðu þá bara þakka ég fyrir og býð Arnór velkomin í pontið. Já, Sælfriði, takk fyrir það. Ég ætla að byrja á að fara yfir afkomu fjórðungsins en fjárfestingartekjur voru 1,2 milljarður á fjórða fjórðungi og nafnávöxtun 2,6%. Það sem er keimlíkt með fjórða fjórðungi sem fyrir fjórðungum, þá er það hlutabréfin sem er að bera uppi fjárfestingartekjurnar. Við erum að sjá rúmlega 600 milljónir sem koma til út af skráðum hlutabréfum og í grunninn þrjú félög sem bera þá hækkun uppi, það er eignar hlutur okkar í Brim, Arion banka og Kviku. Við erum í jákvæð afkomu á skuldabréfunum sem verður að teljast nokkuð ánægjulegt í ljósi þess að markaðurinn er erfiður þessa stundina, skuldabréfamarkaður er búinn að vera. Við erum að sjá hækkandi vexti og aukna verðbólgu sem hefur gert það verkum að það er erfiðara að ná meiri afkomu út úr þeim flokki en ánægjulegt að sjá bæði ríkisskuldabréfaflokkurinn okkar og önnur skuldabréf vera að skila jákvæðri afkomu á fjórðungnum. Við erum með virðisækkun á óskráðum bréfum upp á rétt rúmlega 200 milljónir. Og þar ber helst að nefna að hækkun á gengi á kontoróland sem nemur 40 milljónum, þetta er umlega. Og hækkun á hvatningu sem er, við náður skilutunum bláa lónið, sem nemur 54 milljónum krónum. Annað skýrist af gengishækkunum á framtakssjóðum. Kannski helsta breytingi sem þið sjáuð í eignasafninu, sjáuð að skráð hlutabréf er að lækka í fjórðungnum. Við seldum nett og skuld hlutabréf skráð fyrir 2 milljarða. Og vorum að draga nokkuð úr eignarhluta okkar á skráða hlutabréfamarkaðinn. En heilt yfir 2,6% nafnávöxtun í fjórðungnum sem verður að teljast nokkuð gott en ef við berum þetta saman við fjórða ársfjórðung árs 2020 þá var nafnávöxtun 6,8%. En í heildina 18,7% ávöxtun sem eins og hefur komið inn fram áður er besti árangur sem náðst hefur hjá félaginu. Það hafa ber í huga að við reiknum ávöxtun út frá meðalstöðu eignasafnsins þannig að að vikta bæði inn starfsafnins í lok sem og í upphafi, en út frá þeirri útreikningsaðferð þá nemur þetta 18,7% nafnávöxtun. Fjárfestingartekjurnar eru 8,3 milljarðar og eins og hefur komið fram þá er þetta borið upp eða mestu af hlutabréfunum. Skráð hlutabréf hækka 5 milljarða eða 53,4% nafnávöxtun. Óskráð hlutabréf hækka tæplega 2 milljarða, 1,8 eða 47% ávöxtun. Þannig að þessir tveir liðir bera upp stærstan partinn af fjárfestingartekjum. Nú en hafa ber í huga líka að eins og ég sagði að skuldabréfin eru jákvæð hjá okkur yfir ári og við erum að sjá tæfilega 5% ávöxtun á öðrum skuldabréfum og við erum að sjá 3% ávöxtun á ríkisskuldabréfum. Og þetta er þrátt fyrir eins og ég sagði áðan nokkuð erfiðan markað. Viljum gera aðeins að umtalsefni mælikvarða sem við horfum svolítið til en það er arðsemi markaðsáhættu. Markaðsáhættan ber upp í stærstan part af gjaldþolskröfu félagsins sem eru nefnarinn í gjaldþolsáhættu og raunum við verum að horfa á þetta sem bindingu eigin fjár. Þar leiðandi skiptir mjög miklu máli hvernig við erum að nýta markaðsáhættu félagsins hverju sinni og arðsemin af þeirri áhættu sem við erum að binda inn í félaginu verður þess að greiða til hluthafa sé að skila ásættalegri ávöxtun. Og þarna sýnum við ykkur raunverulega hvernig arðsemi markaðsáhættu sem er raunverulega bara fjárfestingartekjur deilt með meðal markaðsáhættu yfir árið hefur að koma út undanfarin ár frá árinu 2018. Og þarna kemur inn í raun og það er mismunandi binding, mismunandi eignum, þetta er raun og okkar að stýra þessu á sem hagkvæmastan hátt og skila sig síðan í lok dags í aukinni arðsemi til hluthafa sem eins og hefur komið fram áður var 41% yfir árið í fyrra. Eitt er hvernig árið var í fyrra, annað er svona hvernig við erum uppstillt og hvernig safnið er allan að miða við áramótin. Ef við byrjum að fara hans yfir skuldabréfin, okkar strategía hefur verið svo að hafa líftíma, meðalíftíma skuldabréfa sem stuttan. Við sjáum að líftíminn er, meðalíftíminn er 3,2 ári í árslok og styttist nokkuð yfir árið.
Við höfum verið að auka verðtryggingar hlutfall safnsins sem 53% við lok árs. Það líka vert að hafa í huga að 25% af skuldabréfasafni eru á fljótandi vöxtum. Það skiptir líka gríðarlega miklu máli í þessu umhverfi sem við búum við núna, sem eins og ég segi aukin verðbólga og hækkandi vaxtastig. Við sýnum ykkur skiptingu eignasafns, 13% er í erlendum skuldabréfum og í ljósi þess til að mynda að vextir eru að hækka og við hérna tryggjum sem sagt gjaldeyris áhættuna af hérna erlenda safninu, þá hefur það líka áhrif að vextir eru að hækka innanlands, þá eykur náttúrulega eykst vaxtamunur í hérna skiptasamningum sem við erum með þar. Þannig að sem er að líta á sem jákvætt. Og stærstu skuldabréfaeignirnar sjáum við þarna hægra megin og helst bara nefna að það er aukið vægi á verði skuldabréf. En ég vildi líka gera umtalsefni hvernig við erum að horfa á skuldabréfasafni að hluta. Eins og ég nefndi á, þá skiptir markaðsáttan miklu máli fyrir okkur. Þarna erum við að sýna ykkur hvernig skuldabréfasafni okkar er út frá ástandi kröfu og markaðsáhættu. Og þetta skiptir gríðarlega miklu máli þegar við erum að velja skuldabréfin í eignasafni okkar, bara líkt og aðrar eignir, hvað við binda raunverulega mikið eigið fé og hver vænt ávöxtun er á safni og tilteknu fjárfestingum. Og eins og þeir sem hafa séð svona myndir, þá er náttúrulega gott að vera ofarlega vinstra megin og verra að vera neðarlega hægra megin. En þetta er svona einn af þeim faktor sem við þurfum að horfa til þegar við erum að taka inn eignir, til að mynda eins og skuldabréf, hvað við binda og hver væntingin er til þeirra ávöxtunar sem við fáum að fjárfestingum. Og svo lokum vildi ég fara aðeins yfir hlutabréfasafnið og byrjum að skráða hlutabréfasafnið. Það nam í árslok 12 milljörðum. Eins og komið við fram, þá var ávöxtun 53%. Við seldum yfir árið fyrra nettó 5 milljarða af skráðum hlutabréfum og þar af 2 milljarða á fjórða ársfjórðungi. Þannig að við vorum að draga nokkuð úr eignarhluta okkar í skráðum hlutabréfum. En hafandi sagt það, þá vorum við samt sem að kaupa hlutabréf líka og helst bara nefna við vorum að bæta nokkuð í eignarhluta okkar í Brim. Arnarlax kemur hérna nýtt inn í eignasafnið okkar og nefnum hann að Kaldalón einnig sem við bættum nokkuð eignarhlutinn. En við erum að sýna nokkuð ítarlegri eignaskiptingu á skráða hlutabréfasöfnum okkar en það sem við höfum gert áður. Helstu sölu ber að nefna að við seldum okkur alveg út úr Marel og alveg út úr Hugum. En þarna sjáum við líka uppi hægra með hvernig ávöxtunin hefur verið á skráða hlutabréfasöfnu undan farin ár og umfram árangurinn umfram markað nokkuð góður undanfram 2 ár. Nú, óskráða hlutabréfasöfnu okkar, önnur hlutabréf eins og köllum þetta sem er það óskráð hlutabréf og framtakssjóðir, nemur 5 milljörðum í árslok. Og eins og við komum inn á aðan, þá er afkoman af þessum hluta safnsins 1,8 milljarður. Við erum með 200 milljón krónur niðurfærslu á eignarhluta okkar í miðborg 105 sem hefur komið fram áður í hérna, uppgjöru félagsins. Við sýnum ykkur eignasafnið ítarlegar en áður, sem sagt niður á eignir og þið sjáum hvernig eignaskiptingin er á sem sagt, þessum part af eignasafnu. Og það sem við erum einn að gera núna, við erum að sýna ítarlega hvernig 5 stærstu óskráðu eignirnar okkar eru verðlagðar í eignasafni. Ákvaða gengi þær eru verðlagðar og þarna sjáum eins og Kontrolland er verðlagt á genginu 13.000, Kóri Farma er verðlagt á genginu 13,7 og Keritsits er verðlagt á genginu 26 sem er í dollar. En heilt yfir munum við þá uppfara gengið og upplýsa markaðsaðal um það hvaða gengi við erum að nota á þessa 5 stærstu eignarhluti hverju sinni. En af þessu sögu þá ætla ég að gefa boltan aftur yfir til Helga. Takk fyrir það. Komum þá inn á gjaldþolsflæruna. En gjaldþol félagsins um áramóti var 1,76 rétt yfir efri mörkum vegna mikils hagnaði sem kemur úr fjárfestingarstarfseminni. En eftir arðgreiðslu 1,48 og búið að gera ráð fyrir 3,5 milljarða arðgreiðslu. Við sjáum þarna greiðslu til hluthafa og þarna tökum við tillit til arðgreiðslunar upp á 3,5 milljarð sem er svo stærsta frá upphafi. Það var náttúrulega að horfa til þess að á síðasta árum vorum 2,6 milljarð í endurkaup og 1,6 milljarð í arð. Og við kannski gerum það hérna rétt til að nefna að við munum gera að umtalsefni á aðalfundi okkar komandi gera umtalsefni sem sagt stefnu fjármagnsskipan og greiðslu til hluthafa þar sem við erum að horfa til þess hvernig þessum fjármunum og öðru komið til hluthafa. Við höfum orðið var við það að það fest við okkur þessi setning að arðgreiðslu stefnan sé alltaf 100% og aðra hafa skilað að það sé þar með 100%. En það er ekki það sama og stjórnendur settu sér stefnu með þessu mál
og hún lítur að því hvernig fjármagnsskipan í heild er og greiðslu hluthafa í heild. Einn þáttur þar er arðgreiðsla og þar horfum við í þessari hefur stjórn sér sett sér þá stefnum meðal annars að það sé horft til þess að það sé lágmarki 40%. En þessi hluti munum við fara betur yfir á aðalfundinum og gera undanfarna og bara fróðlegt og gaman að heyra sjónarmið hluthafa í þessum efnum. Nú rétt í lokin, áðurum við lokum þessu að notuðu kannski síðustu mínútur að fara yfir horfur ársins en engar síður kannski líka árangur 2021 sem að var frábært ár, ekki bara gott rekstrarár eins og fram hefur komið, heldur líka fyrir allt það starf sem hér hefur verið innan hús unnið, starfsmenn, frábær starfsfólk, frábær vinnu andi og vinnustaðagreining aldrei verið hærri en núna. Við erum eitt af fyrirmyndafyrirtækjum Vaffer. Við unnum mikið starf í okkar tryggingum og kaskotrygging, aukuvísir, líftrygginga sölurásinn. Við tróðum, fórum nýjar slóðir, varðandi öryggismál og fórum við það hvernig við getum gert að öryggisvörur að tískuvörum. Og þetta er vinsælasta gjöfin í ár, allana í kringum mig. Þegar ég mæti á staðinn og gefum fallegt slökkutæki, þetta er alltaf eitthvað sem að fer beint upp. Og svo má ekki gleyma hlutum sem skipta okkur gríðarlega máli eins og að með launamenn og jafnrétti og á síðasta árið þá náðu þeir merka áfanga að útrýma launamenn. Það er mörgu að huga og árið gott. En horfum til ársins 2022 eins og framkoma áðan að þá erum við að horfa til þess að samstæða hlutalli verða bylju 95-97% sem er lækkun 2% frá fyrra ári. En við vinnum jafnframt á að langtímarkmið okkar erum að samsetta hlutfallið sé undir 95% og arðsemi eigin fjár að lágmarki 15%. Nú með þessum orðum ætla ég að bjóða upp á spurningar. En leið ítreka það að það er alltaf gaman að heyra sjónarmið hluthafa og þeirra sem er að vinna í þessum málum á markaði. Þannig að samtöl í tengslu við svona uppgjör er okkur kærkomin og lærdómur mikill. Þannig að ég hvet aðalega til þess að hafa samband og biðið fund og ítreka það. Engar hendur á lofti og þar með segi bara takk fyrir í dag og hafið góða dag.